Paul Hughes a Dewi Griffiths y fanferwyr yn galw ar bawb yn y pafiliwn I godi ar gyfer gweddi'r orsedd. Chi fel cynulleidfa eistedd. Wel, sy'n nawn da gyfeillion, da ni wedi cyrraedd y seremoni ola yr wythnos, seremoni cadeirio'r bardd. Pwy a wyr eich gael gysan arall pnawn yma?